Au surat ni situai manda poton si gayu saholongani nahu haholongi si tutu alianggia sandok dipangido haku nang horas hojala hibas hombar tu horas ni totim tahira si tutu do haku tinaroa kadongani maka tidak konsitungan nadihu rodi parangem nadi bagasan hasitungan ondolas ni rohaku na bulun buluhu pege di parangiot aka anak koku hasitungani nadinggan do pambaheni anggia natuaka natuaka dongan nang tuaka tamui dia tidak kon nasida do holong ni roham di jolo ni huwe dengan mapago hatomu nasida magugu tunatama di debata ala ni guarido nasida wakat dangadong di jalo nasida agia ahasian akababigu ibaheni tamamahita macakot akan nasongoni asaga bedongan panggula hita pacongcong hasitongani ubay do surat tuhu giyai aledang dicakosi dio tepes hami ay naingi bana do na kumicang ibaheni adong anggo tunggu au taingotaku mapambahinan nai taingotaku mapambahinai naniulana manias ni hasi hami magite hite akka hata nagoa jaladang sobud upe rohana disi ay loso dicakondo akka dongani yabat do akan nagikot roha jala dibabali do sia duhuria unang ihuton nagoa anggia nadinggani ma sendebata do halak na mangulahu nadinggan ia siula nagoa dangdong di idai debata dapotan panindangyon do si Demetrius sia saluhuna nang sian hasitonga satiri songoni do nang sian hami jala diboto hodo nasitong do anggo panindangyon na sian hami godang do nian si suratan oku tuho alay dangune rohaku manugat tuho magiti-hiti tinta do panugat alay dihirim rohaku neng tibuho idauku tungi makatay mahita aduk buhibi dami mariho namanongos tabiro tuho akadongan pasahat mata bikut wakadongan sada-sada